Mei, schau der die junge Leit do emol an. Mit eane Scheiß-Handys. Null Unterhaltung. A jeder glotzt nur noch in sei Kastl nei. Na, des hat's bei uns net gegeben. Mir is ja grad, als wenn die des Essen net emol mehr richtig wahrnehmen. Dene, wennst jetzt des Teller wegziehen daatst und daatst dene e Hundsfuder hinstellen, die daaten des wahrscheinlich gar net merken. Kannst du dir des vorstellen? Die junge Leit, so was von ferngesteuert. Na, Rudi, do waren mir schon anders, gell? Rudi, was hast denn? Ja, sag emol, ich schimpf über die junge Leit und mei Alter is der Allerschlimmer von alle. Ja, was denn? Ja, is ja wahr. Und du, wennst des ins Internet tust, dann kannst dei nächste Mahlzeit aus der Schnabeltasch schlürfen. Spezi, merk der des. Iss.